Tassa TikTokikkut, Facebookikkut, YouTubekkullu aallakaatitsivunga. Tassanilu pingaaruteqarpoq taassallugu TikTokimi sumut sammitikkusukkukku aammalu YouTubemi taava nammineq suliarissavaa. TikTokimi kommentarit takutissinnaanngilakka Facebookikkut YouTubekkullu, YouTubekkut Facebookikkut kommentarit takutissinnaanngilakka TikTokikkut. Taamaammat tamassi tamannguassi tikilluaritsi unnummut livelaarnissannut. Pingasunngorneruvoq aqagulu sulinngiffeqartussaagatta eqqarsarpunga tassa aallakaatitsilaarniarlunga. Skærmit assigiinngitsut takutissamaaraluarakkit akunnattuungalaarpunga qanoq torrallannerpaajusinnaanerlugu. Tassa tupinnalaartumik pisoqaqattaarnera ilutigalugu qanoq saqqummiutissanerlugu eqqarsaatigillattaalaarnikuullugu eqqarsarsimagama immaqa uanga qanoq tigusisarsimanersunga Inatsisartut Siulittaasoqarfianniit nipangersaatinik, kaammattuutinik, ilaalu ilanngullugit, takutissanerlugu eqqarsaatigigaluarakku kisianni eqqarsarlunga immaqa oqaluttuarinnerukkit taava paasiuminarnerussaaq allagarpassuit takuteqqaajusarnagit utoqqatserpunga immaqa naorsilaariarlunga. Kisianni qanoq ippisi? Ajunngilasi? Suminngaanniit malinnaavisi? Taavalu malinnaatitaqarniarussi una livernera delikuttoorsinnaavarsi. Ilissilu arlaannik apeqqutissaqassagaluarsi soorunami aperipallalaaginnassaasi taava akiniarsariumaarpara. Unnummut, unnuk tamaat atornianngilara, politikeriullunga liveriullunga uani, kisianni allamik aamma misilittagaqalaarumaarpunga, kingusinnerusukkut uani. Naatsorsuutigaara, immaqa tamalaarnerulaamik unnummut pissallunga. Kasuutta. Ole Sisimiuniit, Maria Paamiuniit, tamassi tikilluaritsi, TikTok, Facebookikkut. Taavalu Ilulissani malinnaapput Maniitsumillu aamma TikTokikkut. Ilulissanialu Ole. Tassani Thorning Sandgreen, Olelu Fleischer Sisimiuni. Narsami Johannes Johansen. Taalaassuaq immaqa uanga Facebookinni mobili qummut sammisillugu tassuuna malinnaarusukkaanni, qarasaasiamiikkaanni, immaqa skærmimut anginermiitikkusukkaanni, Naleqqap Facebookiani, taavalu aamma Naleqqap YouTubeiani, nassaarusukkussiuk tassa taanna taqqamaniippoq aamma, sumulluunniit sammitikkusukkussiuk. TikTokimi, uunga tikkuarpunga TikTokki uannut uaniikkami, TikTokimi marloqiusumik aamma aallakaatitsivunga. Marloqiusumik aallakaatitsinerup ajornartorsiutaa uaniinneruvoq, allanik peqataatitsisinnaannginnama taavalu kommentarit takutissinnaannginnakkit, skærmikkut ilissinnut. Ajoraluartumik. Kisianni tassa taanna unnummut taamatut atoqallarparput. Kisianni alianaaqaasi pingasunngorneruvoq unnukkiartorpoq qulingiluat qaangilaarpaa. Ullumikkut kingusinnerulaartukkut aallartippunga. Eqqarsaatigalugu alianaassuummat kiisami Nuuk taava nulianngualu neriartulaarnikuulluta aamma maanga livernissamut piareersaqqaalaarama. Kisianni Inatsisartuni malinnaasimassagussi imaannaanngilaartorujuunik killiffeqarpugut. Pisarnermik soqangaippunga. Tassami uanga nammineq una takusinnaaniassavara nuisilaariarlunga uannut. 18. oktober 2022-mi aamma taamani Kim Kielsen Inatsisartuni siulittaasuusoq. Tassani aamma kaammattuummik pivunga. Qallunaatut henstilling. Tassanilu allappoq imatut issuaalaarpunga. Issuaana aallartippoq. Pisortatigoortorpalulaariarlugu. Asasara Piili. Ulloq 18. oktober inuit attaveqaqatigiittarfianni ima ilanngussaarputit. Danskisuuani. Taalaassavara qallunaatut kalaallisullu allappara. Taava allappaat qallunaatut qanoq ikkussisimanerlunga. Ataanilu namminneq nutsernera allallugu kalaallisuumut. Uanga kalaallisuuani atugara atornagu. Taava immikkoortoq 92 tunngatillugu allaaserinikuusara. Tassanilu isornartorsiuinertut nipeqarsinnaanera akuersaarnagu kaammattuillutik, taamaattassanngitsugut, inuit Attaveqaqatigiittarfiatigut naammagittaalliortassanngitsugut. Taava aamma alla tigusinnaasara 25. oktober aamma tassani 22-mi aqutsinermigooq qanoq oqassuunga malinneqartassaaq inersuarmi. Tassungalu atatillugu aamma kingorna allallugu inuit attaveqaqatigiittarfiisigut isornartorsiorneqarlutik naammagittaalliutiginiarneq toqqaannartumik siulittaasoqarfimmi ingerlannagu. Taamatut nalunaaruteqarlutik. Nassuiaqqaalaarpakka, taava oqaluttuarissavakka sooq. Taava aamma uanga puussinikuuvugut assersuutigalugu ataasiaannarnata oqaatigineqarnikuugami nutserisuussaatitaasugut. Ilumuunngilaq Inatsisartut oqaluttarfianni tassa nutserneranut periarfissaavoq. Kisianni tassa suleriatsimut ilanngunneqarnikuulluni taanna pikani inersuarmi saqqummiiniarutta siunnersuutinik. Taava uagut sulereqqaassavarput qallunaat kalaallisullu. Kisianni taava oqaaseqaatigut aamma piumasarileraluaramik nutsertassagigut qallunaatuumut kalaallisuumullu. Kisianni suleriaatsinni taamatut allaqqannginnami. Nå, taakku taakkartulaarpakka. Massakkut Aki-Matilda pineqarnera nutaajunnginnami uagutsinnut. Kisianni akimut soorunami nutaajuvoq. Isumaqarpa taanna akuersaarneqartoq? Naamerluinnaq. Aamma uagut allaat apuussinikuuvugut Naleqqamiit siusinnerusukkut 24-mi. Tassani Mimi Karlsen Inatsisartut siulittaasuusoq. Jens Napaattoq oqaluttarfimmiittoq. Kipitikkamiuk oqalunnera oqaannarluni taanna eqqartorneqassanngilaq taavalu tullianut ingerlaqqilluni. Ila kipitiinnapajullugu. Naammagittaalliuterpullu aamma taamani apuupparput allakkatigut. Susoqarpa? Susoqanngilaq. Taamaammat, ja. Eqqumiilaartorujuuvoq eqqartussallugit pereersimasut. Kisianni pingaaruteqarami erseqqissassallugu pisimasut, aluu Suulut Ilulissaniit. Allaqattaalerassiuna aamma takoq. Apeqqutissat tikiliivippakka, taqqilaatsi, najorsilaarlunga. Sooruna taava apuukkigama. Tassa pissaanermut ingittut misigisarunaramik Inatsisartut siulittaasoqarfiat atorlugu aqutsissallutik. Qanoq allat isummissanersut, qanorlu periuseqassanersut. Kisianni qiviarussiuk aqutsisussaaneq isumaqanngilaq suna tamaat nalilersorfigalugulu, isumasiorfigalugulu ilaalu ilanngullugit killilersussagaat. Isumaqaannarpoq. Aana suleriuseq, kina massakkut oqaaseqartuussava, kina tulliussava, qanoq oqassanersugut, qanoq isummissanersugut, qassaarluta tusarnerparput, inunnik nikassaanngikkaanni, tassa qanorsuarluunniit oqarusukkaanni. Kisianni massakkut malunnartorujuuvoq allaat oqaatigineqartartoq, una aappassaaneerneqarpoq, oqallinneq aallaqqaataani aallartissanngilaq, isummerfissarinngilaat. Kisianni imminnut pikungavassuit immaqa inissillutik misigisarunarput, uanga una oqallisigitikkusunngilara. Kisianni pisinnaatitaaffigigaluaripput. Taassumalu immaqa qaavatigut pingaaruteqarpoq erseqqissassallugu una maalaarnerunngilaq isornartorsiuiniaannarluni. Massakkut nassuiaaniarsarivugut qanoq killiffeqarnersugut nunattalu avataani isigineqarnera qiviaraanni qanoq ulorianartiginersoq killiffik. Tassami nunarsuarmioqatit isigivaatigut. Nunarsuarmioqatit takuaat maanna naalakkersuinikkut aammalu inatsisartoqarnikkut qanoq pasilliillutillu killilersuiniartiginersut illuatungiliuttunik. Nunat nalinginnaasumik sanilliuffigineq ajukkagut assigileraluttuinnarlugit avataani isigalugit. Tassami Ruslandimi aamma taamatut periuseqarput killilersuiniarsaralutik illuatungiliuttunit. Ungarnimi qinerseqqammipput tassani killilersugaasorujorujuugaluarlutik illuatungiliuttut ajugaarujussuarput amerlanerussuteqalerlutik. Uagut aamma soorlu taanna pisariaqartippasileripput. Sooq killilersuinerujussuaq uagut tungitsinniit orniginartinnginnatsigu. Qaammarsaaneq uagut pisariaqartikkatsigu innuttaasutsinnut. Taavalu aviisit aporaaffissanik ujarlertuaannarnerat klikkinik ujarlerlugit imaannaanngilaartorujussuarmik. Aluu Inko aamma Kangerlussuarmiit. Piili nunatta killiffia ajorluinnartoq qaangertariaqalerparput qinerseqqitta tassa ilumoorluinnarput isumaqatigisorujuara una killiffip imaannaanngitsorujuuvoq. Naalakkersuisut siulittaasuat danskinik qanormaa qulequtseraat, danskinik naalakkersuisoqalernissaq qilanaarigaa. Uanga nunatsinni naalakkersuisoqalernissarput aqutsisinnaasunik qilanaarineruara. Nå, kommentarit qiviapallalaaruk apeqqutitaqarnersunut. Tattara, tattatatta. Aluukkut, Karl Erik Filemonsen Aasianniit, Kangerlussuarmiillu ingkuu aamma tassani aatsaannaq. Suulut allappoq, massakkut nalunaaqutaq piviusuuppat arfineq-pingasunngoriartoraluarpoq. Tassa taanna. Nalunaaqutaq, nalunaaqutaq, nalunaaqutaq. Ajoriinngikkussiuk taanna sammilaarusuppara. Qanortoruna aallartiffeqarlanga. Jo, imatut nassuiarlara. Nalinginnaasumik Inatsisartuni ataatsimiititaliaq inersuarmi suliakkissiissutigineqartoq suliarisussaasarpaat. Assersuutigalugu nalunaaquttamut tunngasoq 25-mi naamik immaqa 24 qiviaqqikkaanni kingumut qaqinneqaqqaaraluarpoq inatsisissatut siunnersuutitut. Tassani ataatsimiititaliamukartinneqarpoq. Kikkullu tamarmik tusarniarlugit aallartinneqarlutik. Inatsisissamut tusarniaasoqareertoq. Aalisarnermut inatsit aamma taamatoqqissaaq. Allaat susassaqartut ataasiaannarneratik tusarniarneqarput aali tusarniummi ikkussereertut qanoq isumaqarnerlutik tusaqqillugit. Tassani iluartortaa uaniippoq Naleqqap tungaaniit qujanartumik sangutitsingaatsiarpugut aalisarnermut inatsimmi. Suli torrattuliaanngilaq. Naamerluinnaq. Kisianni sangutitsilaarpugut ataatsimiititaliami. Qiviaraannilu nalunaaquttamut tunngasoq ataatsimiititaliamukartinneqaqattaarpoq tassanilu piumanngitsut ataatsimiititaliami issiallutik. Nalunaaquttamik allannguerusunngitsut ataatsimiititaliamiillutik. Taannalu malunnarnera toqqaannaq uanga taavara. Tassami tusarniaaqattaalerput aallaqqaataaniit. Kikkut tamarmik isumasiulerpaat sooq kinguarsaarusullutik. Kingullermik 24-mi ingerlaannaq malugaarput Naleqqamiit Siumut nalunaaqutaq allanngorniarnermut inatsisissatut siunnersuutaanut kisiartaalluta illersuisuuvugut. Taamaammat uagut inatsisissaq taanna siunnersuut torrannerulaartunngorlugu sumiiffiit ataasiakkaat aperisussanngorlugit allanngorniarunikkit suliarivarput tusarniaassutigalugulu. Sooq tunuarteriasaaqinammassuk partiit allat uagullu nammineq siunnersuutigutsigu qulakkiissavarput qaqinneqassasoq. Taava siunnersuutigereerlutigu Siumukkut qujanartumik qaqeqqippaat. Kisianni periuseq qinigaaffiup siuliani takoqqileriasaarparput. Tusarniutaareersoq Siumukkut saqqummiukkamikku aamma tusarniutit taakku ilaareersut inatsisissatut siunnersuutigeqqikkatsigu aamma Siumukkut siunnersuutigeqqikkamikkut tusarniutit ilanngutereerlugit nutaartaqanngivissoq saqqummiuteqqipput marluk inatsisissatut siunnersuutit assigiinngimmat nipillit. Taava ataatsimiititaliamukaqqippoq asserluinnaanillu pisoqaqqilluni. Ukiakkut saqqummiunneqarmat 24-mi angumersisussaagaluarluni oktoberimut 25-mut kinguartinneqarpoq. 25-milu kinguarsarneqarluni ataatsimiititaliami suliarineqanngivissorsinnarluni qinersineq suaarutigineqarpoq kivillunilu. Massakkut 25-mi ukiakkut ataatsimiititaliamukartinneqarami suliaqarpiaratik oqarluaannaraanni Air Greenlandi tusarniaqqissimallugu nikittoqarnikuunngitsoq Air Greenlandimiit aamma iliuuseqartoqarnani ataatsimiititaliami kinguarsarneqaqqippoq. Sooq oqarpunga kinguarsarneqartoq? Ataatsip siullermeernerani amerlanerussuteqartut oqaramik aap 4 timer uteqqissaagut aasakkullu nikittarneq peerlugu. Ajornanngik. Misissugassaq ataaseq inersuarmi isumaqatigiissutigineqarpoq. Siullermik marsimi 26-mi aasakkut nikinnissaraluaq peeriarlugu oktoberimi 26-mi 4 tiimimik nikisinnissaa, tassa UTC minus 3-mut, suliarineqassanersoq, tassa isummerfissatuaq. Ataatsimiititaliarlu aallaqqaataani aallarteqqippasuppoq. Paasinialaarusuppaa ilumut nikisissanersoq nalunaaqutaq. Suliassarinikuunagu taanna. Imaannaanngitsorujorujummik killiffeqarami taanna ataatsimiititaliaq. Taava massakkut imatut nipeqartinniarsarivaat ilaasa Naleqqakkunnguaq tupattuusaartut. Inatsisartut siulittaasuat taammagu ukiamut kinguaqqittoq suliarisaat. Ataatsimiititaliamigooq qinnutigamik. Ataatsimiititaliami iliasortaatitarput. Isumaqataanngilaq kinguarsarneqarneranut. Kisianni taanna allarujuuvoq. Tusaanikuunnagulu ukiamut kinguartinnissaanut qinnutaaniartoq. Taamaammat tupinnartorujorujuuvoq killiffigineqartoq demokrati aqqusaarneqanngivissorami massakkumut. Så. Apeqquterpaaluit takkutillattaarluni Aluukkut Tasiilami aamma. Ivinnguaq Aluunnguaq Sisimiuniit. Rosannguaq Starki allappoq. Immaqa tulleriiaalaarlugu toqqaterpunga. Karl Erik Filemonsen Facebookikkut imatut allappoq. Killiffik taama ittoq qanormita ippa ingerlanniaataralugu. Qujanaq Naleraqarmat. Naak ilaanni isumaqatigiinnartarpallaanngikkaluit. Qujanarsuaq tassa taanna tamatigut isumaqatigineqartariaqanngilagut, taava ilumoorluinnarpoq taanna. Rosannguaq allappoq, Paamiuniit, akerliussutsimik takutitsisoqarnissaanik aaqqissuisoqarnianngila. Ersereqaaq pissaanermik atornerluineq. Qaatoq qinersisoqaqqilli. Siuttuut tulluanngillat. Tassa uanga taasarpara uanga akerliussutsimut takutitsisinissamut peqataarusunneq ajorpunga siuttutut imatut oqalugiartutut, aqutsisutut, sooq, innuttaasut taakkuusarmata akerliussutsimut takutitsisut uanga takorusutakka. Malinnaarusuttarpunga, taavalu Inatsisartunut Naalakkersuisunut tukunngappat oqalugiarsinnaallunga uagutsinnut apuukkaangata. Kisianni una soorlu Demokraatit Inuit Ataqatigiikkullu tassani ikummarissaallugit kamassaareqataallutik akerissarsiornermik USA-mut pimmata ikani akerliussutsimut takutitsinermut peqataallutik, ingerlaannaq oqarpunga taanna pitinnagu ukorsiinnguinnaat tassani peqataanissaq politikeritut innuttaasut akerliussutsimut takutitsillit. Uagut sulissaagut politikeritut takoreerutsigu akerliussutsimut takutitsineq. Taanna imatut nipilerneqarnerarpoq, Naleqqakkut peqataanngillat, USA-lerisuupput ilaalu ilanngullugit. Ilumuunngilluinnartoq. Kisianni tassa taanna ilumuuissorami akerliussutsimut takutitserusunneq paasisinnaallugu. Aataaja allappoq, sooruna ataatsimiititaliami ilaasortat taama tusarsaanngitsigisut. Tassa nalinginnaasumik imaakkaluarami ataatsimiititaliami sulineq avammut nalunaarutigineqarneq ajorami taamaallaat isumaliutissiissummi qanoq allaqqassanersoq. Nalunngilara soorlu Ane Hansen arlaleriarluni oqaatigeqattaaraa, Naleqqakkunnguaq oqaaseqarneq ajorpoq imaattarpunngooq. Ila annissuerujoortoq ataatsimiititaliami sulinermik unitsinneqassananilu siulittaasoqarfimmit. Kisianni aamma takuarput nikassaanerit Naleqqap tungaanut assut inersuarmi atorneqaqattaartut siulittaasumik unitsinneqassanatik. Taamaammat naliliiqattaarsimanerit qanoq annissuerusunnerlutik taakkunaniissaq ataqqisorujuugaluarparput ataatsimiititaliami sulineq. Pili Marti Siegstad allappoq, tusagassiutit nunaqartunik illersuisussaasutut taaniarneqartartut. Nunatsinnili nunaqartunik akornutissanik qalluisartut. Suu. Tusagassiutit misissuisinnaanngunaraluarput suut iluaqutaassanersut suullu unammillernartuunersut soorlu nalunaaqutaq pillugu. Tassa taamaakkami. TikTokimi tigusipallalaarpunga aamma. Nadia Jensen allappoq, ilumoortumik uanga nunatsinni pissutsit eqqartorneqaleraangata tujormiummerlunga allamut. Taava takusinnaanngilara sinnera. Suu. Amerika nunavittaani assammik arsarlutik anguniupput. Sooruna kalaallit ilaasimasut uffa Europa toqqaa. Sinneralu takusinnaanera sangatak kipisarami uani TikTokimi takusinnaasakka. Apeqqutigerusunnaq ila ajortortaannai kisimik qaqinneqartaramik arlaannik iluatsinnikumik sinneralu takusinnaanera taasaqarusuppit. Siuttunngorussi suliarsi siullersuua. Ukua Mariap apeqqutigisaa TikTokikkut taalaassavarput suna iluatsinnikuua. Tassa massakkumut iluatsinnikuusortaa tassaavoq namminiilivinnissap kinguarsarneqarnera, namminiilivikkusunngitsut partiit, tassa taamani siorna 25-mi naalakkersuisooqatigiinniarluni isumaqatigiimmata. Sooq taamatut toqqaannartigisumik taava uagutsinnut nalunaarutigineqarmat isumaqatigiinniarnerni anisitaavusi namminiilivikkusukkassi. Takinerunngilaq. Taamaammat iluatsitaat tassaavoq naalakkersuisut siulittaasuat aamma Danmarkimukarluni oqariartuutaa Danmark qinerparput, EU qinerparput. Inuiaat kalaallit toqqarneqaratik, qinerneqaratik. Sooq taanna pingaaruteqarpa? Maannakkumut nipangersaaneq annertoorujussuaq, pasilliiniarsarineq annertoorujussuaq pinikuugami. Taamaammat iluatsitaat naalakkersuisooqatigiit tassaavoq periarfissanut mattulluta qallunaanut pituttorneq. Uagutsinnut aallaaviginata qallunaat aallaavigalugit inissisimaneq. Toqqissisimanarpa? Immaqa inunnut ilaanut. Kisianni qiviaraanni Danmarkip mittarfimmut qaartinnissaanik piareersimasimasut aammalu nunat allat sakkutuui maanga qaaqqullugit USA-mut. Suna tamarmi aporaaffissarsiorlutik ilakka massaarineq atorlugu, akerassarsiorneq atorlugu iluatsitsisimanerat massakkumut piuvoq. Allaat isumaliorput suli ullumikkumut qallunaat nunarput illersoraat. Ammasumillu qallunaat avammut oqarlugit uagut Kalaallit Nunaat illersorsinnaanngilarput, USA pisariaqartipparput, NATO pisariaqartipparput. Taamaammat eqqumiinaartorujuuvoq killiffigisaa taanna. Ja. Kasuutta. Taava tullia apeqqutigineqartoq siuttunngorutta suliassat siulleq suua. Inatsisit arlaqartut sukkanerpaamik allanngortinneqarnissaat uanga siunnerfigissavara. Nalunaaqutaq uani qinigaaffimmi pinaviarpasinngilarput. Kinguarsarneqarpoq. Taamaammat ukiamut peqqissaartumik sulisuusaalaarlugit immaqa sineriammi kikkut tamarmik sianerfigeqqaarniarunarpaat naluara qanoq kinguarsarniarneraat. Kisianni asuli pineq taavalu taassuma qarasaasiaq nunap inoqqaavinik illersuisuusaarneq, uagutsinnut kalaallinik salliutitsisuusaarneq tunngavigalugu massakkut kinguarsaaneq pivoq. Pimoorussinnginneq inersuarmi tassa takuarput. Sooq taamatut taavara? Inuit Ataqatigiinniit taamatut oqaqattaaginnavittoq ataatsimiititaliami innersuussigami itigartinneqassasoq uagutsinnut aallaavigaluta sulineq. Inuit Ataqatigiinneersullu oqaaseqartartuat siullermeernermi oqaatigalugu naamik 4 timimut UTC minus 3-mut utissaagut aasakkullu nikittarnerat piissavarput. Killormorluinnarlu pillutik. Tassa taannaana, ja, naalliunnalaartarami. Taava suna allaanerussutigivarput allaninngaanniit oqarluartaaginnanngilagut. Jo, ilaatigut aamma soorunami oqarluartartarpugut, sooq taamaasiussanngilagut. Qinersinissamut malugereerparput, faktat aallaavigineqarneq ajorput. Uagut aallaavigisarpagut. Kisianni oqaannarsinnaanngilagut fakta imaapput piviusut aajukua. Tassa. Nassuiartariaqaratsigit qanoq paasinartunngorsarsinnaanerlugit. Taavalu uagut tamatigut isornartorsiuisarluta allat iliuuserisimasaannik kinguneri takutinniarlugit. Sooq uagut innersuussimasarput pitsaanerusimagaluarnersoq. Taamaammat, ja. Tassunga killiffeqalaarpugut. Naajakuitsi allappoq. Jens Frederik qineqqusaaramik oqarpoq massakkut siuttut toqqorlutillusooq pipput IA-kkut pillugit. Malinnaatinneqanngillanngooq. Massakkut tassa taamaaqqissaarpoq. Uanga taasinnaasara uaniippoq. Inuit Ataqatigiit Siumukkullu siuttuugallarmat qinigaaffik kingulleq. Aatsaat taama tusarfiginngitsigaarput, aatsaat taama akuutitsinngitsigaarput nunanut allanut naalakkersuisoq. Toqqaannaq taanna taasinnaavara. Sooq isornartorsiuinerit qiviarsinnaavasi kingumut ataatsimiititaliami ataasiaannarata takkuttut. Peqataatinneqarnikuunnginnerput Inatsisartuni ilaalu ilanngullugit tamarmik piupput. Namminersorujoorluni danskit qinerlugit periarfissamut piiaarlugit nunatsinni killiffeqarluta. Kisianni ilumoorputit aamma una aappaa. Kalaallinut immaqa akisussaarusunnginneq massakkut killiffigaarput. Uteqattaarutigalugu utoqqatsissutigalugu tatineqarlutik naalakkersuisut oqariartuutigalugu. Tatineqartullu misiginertik uanga paasisinnaavara. Tassami namminiilivikkusunngikkaanni ernumanassaaq una soqutigineqarnerujorujussuaq. Taamaammat ajuusaarnartua uaniippoq sulisinnaajunnaartut tulullusooq pillutik killiffeqarnerat. Uangalu ersarissumik nunanut allanut tusagassiortunut aperineqaraangama, USA-miit naalakkersuisut peeriarlugit ilissi siuttunngortissinnaavaasi, taava suleqatigilissavisigut? Oqarpunga ingerlaannaq naamerluinnaq. Uanga saaffigineqaqqassanngivippunga nunani allaniit naalakkersuisumut peeriarlugit allanik angaasussianik imaluunniit ajunnginnerusumik inissisimasunik ujartuissagaluarpata. Naamerluinnaq. Uanga taperserpara demokrati. Tassa tamaat oqartussaanerat nunatsinni illersugaraara. Uagut oqalussinnaatitaanerput, isornartorsiuisinnaatitaanerput illersugaraara. Uanga nammineq siunissatsinnik qinersisinnaanerput illersugaraara. Akerliligaat naalakkersuisooqatigiit. Nipangersaassutaat naalakkersuisooqatigiit. Taamaammat uanga atorneqassanngilanga utoqqatsissutisut nunani allani. Nipituumik ersarissumik taanna taanikuuara. Kisianni nunatta iluani ataasinnguamilluunniit illersugarinngilakkit naalakkersuisooqatigiit. Uanga piareersimavunga akisussaaffimmik taassuma tigusinissannik paarlallugit. Sooq eqqunngitsumik ingerlatsineq qatsunnikuugakku qinigaangamali 18-imi takoqattaaginnavikkakku pissaanermik atornerluisaqattaarneq. Suanniarneq immaqa taamani eqqaamavarsi, qinigaaffiup uanga siullermik peqataaffigisanni naalakkersuisut siulittaasuusimasut taamani iliuuserisimasai assut tusarliunneqartut. Kingorna Inatsisartut siulittaasua aamma tassani qinigaaffimmi taamani Vivian Motzfeldtip aamma uanga allagaqarfigivaanga, aamma nipangersaalluni social mediakkut isornartorsiortorsiueqqunanga taamani. Taavalu aamma Inatsisartuni livertarnikuugaluarlunga attaveqaatigut kipineqarput liversinnaajunnaarluta qarasaasiat taakku atortakkatsinniit allatut ajornaqimmat Naleraq pisisariaqarluni nammineq attavissaminik internetsimut taavalu qarasaasiagut makkua liverutissagut nammineq pisiarisariaqarlugit. Sooq qinngarigamikku avammut qaammarsaasarnerput. Qinigaaffiup tulliani ila arlalinnik peqaratta makkuninnga takussutissanik. Naalakkersuisooqataalluta aatsaat taama naallerarneqartigaanga uanga namminersornermi inatsimmi allaqqasoq kina kalaaliua pillugu isumaatississummi aamma ilanngussaq siuamiittoq 7, 8, 9 qiviaraanni qanoq innuttaassuseqalernissaq kikkut kalaaliunersut inuiaat kalaaliunersut ilaalu ilanngullugit, allareernikut taakkartorakkit akerlilerneqarlunga naalakkersuisooqatitsinnit allaat naqqinneqarlunga naalakkersuisut siulittaasuanit. Peerneqareerlunga Naleraq anansitaareersoq Inuit Ataqatigiinniit kingorna naqqileriallaraat oqaatigisimasai Piilip eqqortuupput. Uagullu ataasinnguamilluunniit utoqqatserfigineqarata. Naalakkersuisut siulittaasuanit soorlu aatsaat issuakkanniit aamma isornartorsiuineq unitseqqullugu, nipilinnik pineqarluta. Una qinigaaffik massakkut tusaavarsi, Aki-Matilda qanoq pineqarnersoq nipangersarniarneqartoq ila taamaaginnavippoq sooq allannguerusunnginneq aallaavigalugu. Qallunaajorusunneq aallaavigalugu naalakkersuisooqatigiit ataatsimoorfigisaat kisiartaalluni takussutissaalluni ataatsimoorfigisaat. Ataatsimooqqusipput, suleqataaqqusipput, nammineq ilivinnianngikkaanni. Naqqiissutinik peqarutta, soorlu nalunaaquttamut, aaqqinniaraluarlugu, ataatsimiititaliami kinguarsarneqassaaq. Aalisarnermut inatsit kingumut qiviarsinnaavarput, qanormi oqarpugut, kingunerisuuppat, oqaatigisagut tamavimmik piviusunngorput. Tulleriiaaqqissaarlugit naatsorsuutigisatsitut. Aaqqinnaarsinnaannginnamik, jo, aaqqinnaarsisinnaapput. Kisianni aporaaffiit uagut pilersitarinngisagut Naleqqamiit, kisianni pissaanermiittunit tusarnaarusunngissuseq aallaavigalugu killiffiusaqattaarput. Tassa sumi kalaaleqarami pisortatigoortumik nul ilumuuissorputit. Tassa nalunaarsugaannginnatta. Allaammi ullumi, inersuarmi ullumiuna ippassaruna kiisaluunniit eqqaamanngilara. Tassani naggueqatigut eqqartorneqaqattaarmata Inuit Ataqatigiinniit allatut ajornaqimmat uanga taasariaqarlugu, taakku nalunaarsugaapput nunap inoqqaavisut. Allagartaateqarput, ID-korteqarput nunap inoqqaavillutik uagulluunniit soqanngilagut. Inuit Ataqatigiit akerlerisaat taamaasiornissarput. Pisinnaatitaaffiup atornissaanik akerlereqattaaraat. Taamaammat tupinnalaartorujuuvoq suli massakkumut tusarnaarlugu, siullermik inuusuttaat. Nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffiinik illersuineqarluni. Partiialu killormorluinnaq tamatigut aalajangiisartoq. Inatsisartuniluunniit qallunaatut oqaatsit atoqunnaarnissaat qaqinniarsariaqattaarnikuusorput siulittaasoqarfimmut siunnersuutigeqqusaanngilarput. Oqartarput aqqutit eqqortunnguit atorlugit. Kisiannilu Inatsisartut ilaasortat Inatsisartut suleriusianni siunnersuuteqarnissaat ajornakusoortillugu. Ila imaannaanngitsorujorujorujuuvoq demokratiimut killiffeqarneq. Kasuutta? Hej Christine. Malinnaanngitsuuippugut uani, ajuusaarutigaluarpara. Kisianni una Vilhelmip allataa Facebookikkut tigulaassavara. Pinngitsaalilluni utoqqalinersianut katersussaatitaaneq unitsissagussiuk aningaasat suminngaanniit aassavisigit? Aasassaqanngilagut aningaasanik. Aningaasat taakku landskassemut tununneq ajorput. Amigaatigineqanngivipput kisianni naligiinnginnerujussuaq pilersinniarlugu naalakkersuisooqatigiit qinigaaffiup kingulliit ilaanni suliarinikuusaat suli pimoorunneqarpoq. Imatut paasillugu. Isertitat aallaavigalugit katersisussaatitaaneq qiviaraanni. 100.000-imik isertitaqaruit, 100.000-iunngilaq, assersuut. 100.000-imik isertitaqaruit, taava 9.000 katersaarisussaavatit. Millionimik isertitaqaruit, 90.000-imik katersisussaatitaavutit. Oorit taakku illit nammineq atorumaarpatit ullut arlaanni utoqqalissagaluaruit. Kisianni soorlu ilaasa oqaatigigaat, naluaalluni nunatsinni utoqqalissanerlutik, imaluunniit angumerissanerlugu utoqqalinissartik, suna tamaat akitsunngaarmat ajornarsingaarmat nunatsinni inuuniarneq. Taamaammat naligiinngitsorujorujummik katersisarput. Naligiinngitsorujorujummik. Tassa pinngitsaalissutip ajortua. Taamaammat naligiinnginnerujussuaq utoqqalippata pilersitaat uagut inatsisitigut aaqqinniaraluarparput peerlugu pinngitsaalissutaanera. Inuit namminneq kajumissutsiminnik katersisinnaanerat takanna. Taava nammineq aamma unikaallatsissinnaavat aningaasat allamut atorfissaqartikkukku massakkut. Taamaammat aningaasanik amigaateqartussaanngillat. Landskassimut sunniuteqanngivissortumik inissiinikuupput pinngitsaalissumigut sanaannartut landskassi sipaarfiginiarnissaanik ujartuileriasaarlutik nipeqarlutik. Kisianni 16-imut kingumut qiviaraanni sananeqarmat tunngavilersuummi allaqqavoq pinngitsaalissumik utoqqalinersiutit sanaajunngilaq pisortat oorinik sipaarnissaa anguniarlugu. Taamaammat aningaasat ujartugassarinngilagut. Aluunnguaq Sivert. Qangami. Andreas Zachariasen aperivoq tatiginninnermik taasisoqartariaqanngila. Tassa ajornartorsiut ullumikkut imaakkami. Nutarterneqarama, ukiuani eqqaamanngikkinga. Allanngornikuuvoq tatiginninnermik taasitsinissamut piumasaqaat. Sammisamut tunngasussaanera massakkut ilanngunneqarnikuugami. Taamaammat imaaliallaannaq taamaasisoqarsinnaajunnaarnikuuvoq. Kasutta? So, Nukannguaq Christian, utoqqatserpunga TikTok qivianngitsuulaarpara. Jens Ole Christiansen aperivoq, Mette statsministeriunnaassagaluarpat Kalaallit Nunaanni malunniuteqassava? Naa, assigipajaamik qallunaat tamarmik nunarput isigivaat, pigerusuppaat, namminiilivinnissarput ataasinnguamilluunniit soqutigisarinngilaat. Nipangersaaneq TikTokimiuna atualaartoq. Nipangersaaneq pissaanermut atornerluinerua. Demokrati nipitunerusariaqarpoq. Ja. Tassa taanna aana qanorluunniit nuannaritigaanni nuannarinngitsigaluarani immaqa eqqaamaneqartussaq. Oh, nuan sunaam tooriga. Naa, Nukannguaq apeqqutissaa taanna tigulaassavara. Demokrati imaanngilaq naalakkersuisooqatigiit kisimik eqqortumik sulisut. Suliliarinerumasatik ilaasa qimarratigereerpaat, amerlanerpaat, kisianni nammineq taakku anguniagarivaat, naalakkersuisooqatigiit tassa anguniakkatik suliareqattaarpaat. Illuatungiliuttut taava susinnaappat? Sunniiniarsarisinnaavugut kisianni tusarnaarumaneqarneq ajorpoq nalinginnaasumik maani nunatsinni illuatungiliuttut. Naaperiaaneq pimoorunneqarneq ajorpoq. Naaperiaaneq tassaavoq uagut pissaaneqarpugut naaperiartigu illit pilliuteqarit. Nammineq killormut tassunga ingerlasinnaanngitsut. Nalinginnaasumik. Uanga misilittakkakka aallaavigalugit. Taamaammat qaammarsaaneq pisariaqartarpoq. TikTokikkut liverneq ulorianartutut isiginngilara. Tassunga atatillugu arlallit apeqqutiginikuusaat aamma immaqa siulliuteqqaapallalaarukku. Tassa apeqqut takkuttarami uanga allanik naapeqateqarsimanera pillugu. Assersuutinik tigusiumaarpunga. Hov, allattoqartaarsimasoq una. Ilakka. Erninnguara sumiikkaluarnerpoq pilinuku aqqusaarunniarpalukkai. Qanoruna uanga oqaloqateqarsimasunga Amerikamiunik. Massakkut oqaluuppassi nassuiarlugit qanoq pisoqaqattaarnersoq. Aluu toqqaq. 18-imili taamaasiortarnikuuvugut. Massakkut malugaara arlallit taama maqaasisimagaat unillattaarnera una Inatsisartuni ulapputeqarnerput ilutigalugu piffissaalisaqattaarninni. Makkua oqallisigisartakkagut eqqartortarpakka. Kikkunnut tamanut. Ammasumik. Isertussassaqanngilanga. Danmarkimut illersornissumut tunngasut oqaluttuarisarpakka. Naamik. Soorunami isertussat. Naamik. Taavalu illarnartua tassa KNR-imi taamani Drew Horn eqqartulaassagutsigu KNR-ikkut apersorpaat sulerivit tamaani. Ualu naapillugu. Ualu naapinnerani tusagassiortut ilaapput naapinnerani. Peqataapput nerriviup eqqaani issiaqataapput. Taamaammat assiutigineqarpunga aviisimi Drew Horni, uangaanngitsoq Drew Horni uatsinnit anisoq. Tusagassiortut peqataammata assiliigamik. Tusagassiortuni aperineqarpat suna eqqartorneripput naamerluinnaq. Imatut nipeqartinniarneqarpoq ila sunamita eqqartorpisiuk. Piili oqaluttuariuk. Aallaqqaammullu taanikuuara. Facebookikkut taakkartortakkakka. Makkua. Nunarput pillugu eqqartuisarpunga. Kisiannimi Amerikamiut, ja, Islandimiut aamma taamaasisarpakka. Tuluit nunaanneersut, Frankrigimeersut, kikkut tamarmik maani nunatsinni paasiniaasartut aammalu uagut nunanut allanut, qanoq oqassuunga, ataatsimiititaliami angalagaangatta paasisassarsiorluta aamma uagut taamatoqqissaaq apersuisarpugut. Isertuussanik ujartuisoqarneq ajorpoq. Susoqartoruna? Ilissi qanoq ittuuisi? Kikkut aaqqatigineqarpa aaqqatigineqanngillat? Tassa tamakkua paasiniarneqartartut. Taava tusagassiortup Reutersimeersup tassa taanna nalusaa aamma. Apersorneqareersimasoq Drew Horn KNR-ikkut. Taanna ukiukkut pivoq uanga naapeqqaarnera, imaattoq, Drew Horni. KNR-ikkut aamma tassani apersorneqareersoq. Sorleq siullersorluni eqqaamanngilaq. Taava aasakkut Drew Horn tikippoq. Maani aqqusinermi naapillugu ilaquttani maanngaqatigalugit takornariartikkaa Kalaallit Nunaat. Nulia naartusoq, ernisussaasoq, qaammat ataaseq qaangiuppat. Kalaallit Nunaat takutipallakkusukkaa. Taava uanga nalunagu Qooqqut nuanni qamani neriniartarfik ammasoq, inissamik bestilliinnikuulluta uanga nuliannut, paninnut, erninnullu taqqamunnartussaalluta. Taava paasigakku taqqamunnarniaraluarluni inissaqanngitsoq aqqutissaalerisoq tusaamaannarlugu uanga oqarpunga uatsinnut ilaaniaritsi. Tassami nulia naartusoq Kalaallit Nunaat alakkarteraa uanga akeqqatut isiginnginnakku taanna eqqarsarlugu ajunngilaq ilaaniarli. Soorunami nuliannguara apereerlugu, ilakka apereerlugit. Eqqissivilluta ilaqutariit taakku meerannguit marluk nulialu taannalu Drew angalaqatigalu taqqamunga. Nalunatigullu aamma taqqamaniittut Europa-Kommissionimiut, tassa Europamiut maanngartut atorfilittat ilagalugit taqqamani nereqatigiittut. Eqqannguanut ingitsippaatigut. Tamatta nalunngikkigut taqqamaniittut isertuussassartaqanngitsut. Taamaattoq, sunamita eqqartorpaat, killuussisuneq, bla, bla, bla. Qasseriarluta tusarnerparput taanna. Taava, taassuma taaneranut aallaaviuvoq, Qangama allagarsiisunga nassaaripallalaarlugu. Ippassaq. Makku pisorpassuit akornanni allaffigitippunga, tuluttut allaqqavoq, Aluu Piili, neriuppunga ajunngitsutit, piffissaqarsinnaassavit ataasinngorpat, naapikkusunnaaraluarputit, taavalu Kalaallit Nunaanni pisut, tassa Naleqqap tungaani qanoq inissisimanersut, nunanut allanut tunngasortaat, taavalu soorunami aamma tuluit nunaat qanoq ilissi isiginerissi paasinialaarusukkipput. Pisortatigoortumik sulisoq, tuluit aallartitaqarfianit Danmarkimeersoq. Maanngartussaq, immaqa Future Greenlanderiarluni. Naapikkusuttoq. Nalinginnaasuugami taamaasiorneq. Suli akinngilara. Pasilliutit ima amerlatigimmata eqqarsarlunga. Nå, immaqami taava allanut naapitsinngivissorluta iluarneruvoq. Sooq? Ajortussarsiorluta maaniinnginnatta Inatsisartuni. Taavalu naalakkersuisut tatineqarlutik, sulisinnaanatik, uiverlutik, ukioq ataaseq affarlu sulereertut, suli takutitsisinnaanatik inissisimammata. Ajornartorsiutissaanik amerlanerusunik uanga pilersitsiniarlunga maaniinnginnama. Taava uanga paasisaqanngilaaruma tuluit nunaannit, imaluunniit tuluit nunaannut arlaannik apuussassaqanngikkuma, tassa soqanngilanga. Taanna paasiniarusutut, tusarniarusutut susoqarpa. Immersuerusunngikkuma, immersuissanngilanga. Suna annaassavara, annaasaqarnavianngilanga. Nunatsinni qanoq annaasaqassaagut, immaqa siunissami periarfissanik annaasaqassaagut. Sooq? Akeqqersimaarluni inissisimalersimapput Kalaallit Nunaanniit kikkunnut tamanut. Aaqqatigisagunngooq ajunngillat taamatut pigutsigit, partiit qassit taamatut tusarpagut, kikkut aaqqatigigatsigit, kisiartaavunga Kalaallit Nunaanni inuiaat kalaallit, nunani allani najugaqartoqarpoq inuiaat kalaallinik attuumasut, akuusut, kisianni ulloq nunatsinni maani taasisinnaanngitsut. Kisianni taakku saniatigut inuiaat kalaallit uiunnaavugut. Qallunaatuinnaq oqaasilinnik kalaaleqatitsinnik mattussinerunngilaq. Kisianni uagut nunarput salliutinngikkutsigu uagut namminiilivinnissamut suliaqartuunngikkutta nunat allat suliarinavianngilaat. Taamaammat aaqqateqarneq, eqqumiitsorujorujorujussuaq naleqartitaqaqatigiinneq aamma piunngivissorpoq. Taamaammat tupinnalaartorujuuvoq taanna killiffik. Taanna taaniarlunga aamma eqqariasaariga. Neriuppunga paasinartut ukua oqaatigeqattaakkakka. Neriorsuaraluarpassi sivisuallaamik imaattussananga. Kisianni massakkut qanoq sivisutigisumik aallakaatitsivunga ujarsuataarigaana. Pap, pap, pap. Sumimut 40 minutsiinnaqqavunga, ajunngilaq. Qangangaatsiarli 21.36-mili tassa kiisa qangarujorujussuartut misigilerput. Nukannguup allataa atualaariarlugu. Allaanngilaq Inatsisartut siunnersuutaat tamarmik misissueqqaarnermik aalajangiiffissaqaqattaarpaat. Siornatigut aamma taamarsuaq misissuititseqqaartarpaat. Aamma ataatsimiititaliani ataatsimiittarnerit inuiaqatigiit tusarnaarsinnaanngorlugit ammaanneqarsinnaappat. Ja, qujanarsuaq apeqqutigisarnut tassa, tassunga sangulaassagutta utimut qanoq inissisimasarneranut. Tassa suleriuseq sukannersorujussuaq siusinnerusukkut atugaanikuunngilaq. Siunnersuuteqarniarutta Inatsisartuni siunnersuuteqaannarsinnaasarpugut. Nalilersorneqaqqaarnerata atorfilittaniit kingornalu siulittaasoqarfimmit. Kingorna ukioq eqqaamanngilara allanngornikuuvoq. Massakkut piumasaqaaterparparparpassuit aqqusaaqqaarlugit pisinnaanngornikuuvoq. Uanga tusaqqaarpara taamani Partii Inuit Nikkukkut qinigaaqqaarmata nassuiarniarsarigaat qanoq pisariutiginersoq siunnersuuteqarniarneq. Ilumoorluinnarpoq ullumikkumut. Suli taama pisariutigaaq. Uanga qallunaatoorsinnaakuttoorpunga. Uanga qallunaatut taamaallaat allaqqasut piumasaqaatit, kalaallisut allaqqanngillat, qanoq aningaasaqarnikkut kisitsisarnissaq, økonomisk konsekvensanalyseernissaq, sapinngilakka. Kisianni nutsernissaa kingorna taava kalaallisuumut pisariusorujorujunngortarpoq. Taavalu aamma siunnersuutip taama pinngitsoornera kalaallisut qallunaatullu assigiimmik nipeqarnissaa ilaalu ilanngullugit asuli pisarissersuutitut inissisimatitut isigaara. Sooq? Angusaqarnaveersaartitsineq siunertaralugu killiffeqartoqarnikuusimasorpasimmat. Ilumoorpa? Naluara. Kisianni siusinnerusukkut taama pisariutiginikuunngilaq. Taavalu ataatsimiititaliami periarfissaagaluarpoq ammasumik ataatsimiittarnissaq. Danmarkimi taamaattarpoq. Nunatsinni killormut tassa nalinginnaasumik matoqqasuupput piumasarinngikkaanni ammasuunissaa. Sooq? Uagut una qinigaaffik iluatsikkaluarparput. Neriorsuut siunersiuinerit naalakkersuisuni ammasuusarnissaat. Naalakkersuisoq ataaseq nammineq kukkuluttoqattaarluni eqqunngitsumik iliorluni tunuarpoq. Taassuma kingunerisaani. Tassami kikkut tamarmik takugamikku eqqunngitsuliortut. Taanna pissusissamisuuinnarpoq. Akeqartuutaanngilaq, ajortumik tikkuartuinerunngilaq inuttaanut. Akisussaaffik tiguaa tunuarluni. Ataasinnguamilluunniit taanna isornartorsiugassaanngilaq. Kisianni ammasumik siunersiusimanngitsuugutta. Taava takoreerpara siusinnerusukkut taamatoqqissaaq iliortut annanneqartut. Ataatsimiititaliami amerlanerussusillu naamik ajortussaatinngilarput. Taamaammat ammasumik ataatsimiittarnissaq uagut ataasinnguamilluunniit ajortussaatinngilarput. Uanga Naleqqami taanna nuannerunartinnerujuugaluarpara. Aluu Isak. Tassa naalleraanersuaq aamma, una nuannertigulaariarlugu Facebookimi. Naleqqakkormi uppertitsiniaanermut aamma live Naleqqapput. Naleqqapput. Qinersilersugununa. Naa, uagut qinersitsisinnaanngilagut. Uagut qaammarsaaginnarsinnaavugut qanoq iliortoqartarnerani. Imaannaanngilaartorujummik killiffeqaqattaaginnavikkamik naalakkersuisooqatigiit. Uagut qinersitsisinnaasuugutta, ja, soorunami qinersitsisinnaagaluarpugut. Kisianni uagut Naleqqami arfineq-pingasuinnaavugut, Siumullu ataatsimoorutta quliuvugut, 16-iusussaavugut qinersitsiniarutta. Atassullu Demokraatit Inuit Ataqatigiillu suleqatigiipput 21-aapput. Taamaammat taakku qinersitsiniaruni qinersitsissapput. Aluu, Pinti, qangamita, Nukitornilu aluu. Apeqqutit arlaqartut tassa takullattaavakka. Assigiinngiiaartumik inissisimasarput. TikTokimiimmata, Facebookimi, YouTubemilu eqqarsarpunga imatut takullattaalaarlugit immaqa suna ataatsimoorfigineqarnersoq, tigusiffigillattaalaaginnassavakka ajornannginnerorpasikkami. Erik Emil Jessen apeqqutigisaa, utoqqalinissamut katersuissaatitaaneq naammassippat skatteertassaagut. Apeqqutaavoq akilereersimanersusi skattimut, ikisitinnak imaluunniit akiliisimannginnersutit. Kisianni aap skatteerutissaavoq qanorluunniit. Akilernerani imaluunniit tigunerani. USA sammipallalaartigu. 200.000 dollars qanoq isumaqarfigaagit. Sikkisaanngitsiarsuagut qangajuppunga. Nallinnakassaq taanna utoqqasaaq. Ila isumaliortoq, nunarput pisiassaasoq. Kisianni tassa taanna tusagassiorfitsigut tikkuartueqattaarnerup kingunerata ilaat. Pasilleeqattaarnerit kingunerisa ilaat. Partiit ilaasa nunatsinni pissaaneqarusullutik kingullermik qineqqusaarnermi Naleqqamik tikkuartuipput killuussisut nunarput tuniniarpaat. Taava nunanut allanut tusarnaarput, nunartik akiginiarlugu ilaasa piareersimaffigivaat. Naleqqami uagut taanna piareersimaffiginngivipparput, pinavianngilaq. Uununa qallunaat nunaanniit nunarput tiguniaripput pigilerusukkipput. Allanut tuniniarlugu tigunianngilarput. Taamaammat una 200.000-inik neriorsuilluni, nunatsinnukartunnguakkuluk uanga nalligaara. Tassami Amerikamiut tamarmik oqarniannginnami qaammaassakittut. Kisianni inuit ilaat taama qaammaassakitsigerpasipput isumaliorlutik, Kalaallit Nunaanni ima ikitsigerpalupput aperiartuinnassavakka. Uanga Takorloorsinnaavara taanna angut utoqqasaaq Nuummukartoq isumaliorami inuit tamarmik 50.000-iinnaagatta Nuummiissasut. Tassami 50.000 nunaqarfeerannguuvoq USA-mi. Sineriappullu takorloorsimagunanngilaa taama isorartutigisoq. Nunarsuarmi nunat anginersat soorluuvugut. Nunarsuarmi qeqertat anginersaavugut. Eqqarsaatigisimagunanngivippaa. Inuit ilaasa 200.000 ussernartorsiorfigisimassavaat qularnanngitsumik. Nunarput tuniniarlugu siunertaralugu ussernartorsiorpat imaluunniit ullutsinni suna tamaat akitsornera qiviaraanni ima akisutigilermat inuuniarneq ussernartorsiorpat. Uanga naatsorsuutigaara kalaaleqatiginnguagut akiginiarnagit kisianni ulluinnarsiutaa ima artornartigilersimammata immaqa ussernartorsiorsimasinnaasut atsiorlugillu. Imaluunniit kalaaliunngitsulluunniit atsiortut. Naluvissorparput. Uanga naluakka kikkut atsiorsimanersut. Aamma tikkuartornianngilakka ajortullu ittaakkartorlugit atsiorsimasut. Uanga suliassaraara qulakkeernissaa toqqissilluta namminiilivinnissamut aqqut atorlugu paragraf 21 aallartinnissaa taavalu politikerpassuit amerlanerussuteqaqattaarlutik artukkiissutit suliarisimasaat piiarnissaat. Inatsisinikua sinaakkutaasussagaluartut aporfilersuutaasussaanatik. Innuttaasut qassit misiginikuuaat saaffiginnillutik oqassapput aa taannaana kommuni suliassaa. Kommunimi saaffiginnikkunik aa taanna naalakkersuisut suliassaat. Ila imaasinartarami sooruna pisortat marluusut assigiinngitsut, sooruna ataatsimik saaffiginniffissaqanngitsut. Akerlianik qiviaraanni aatsitassarsiornermut eqaallisaariniarnermut taakkartugaat ateqartoq one door princip tassa. Aatsitassanik saaffiginnissutit ataasiinnarmik saaffiginnissutaassapput. Sooq innuttaasunik taamaasiortoqarsinnaanngila? Immaqa sooq taamaasiortoqarumanngila? Tassa tamakku suliassagut. Michael Kunnak apeqqutigaaq Boxi 14-imut tunngasoq qivissimilaarsinnaaviuk? Ujalaariarlugu. Ujarlilaarlugu. Innuttaassusiaalernissaq qaqinneqarpoq ilissi immaqa kisiartaassuit akerliusoq. Tassa eqqumiilaartorigami ilaligaat taanna. Atu nassaarilaarlugu Michael Kunakkip. Scrollerlualaarlunga. Aana. Ermut nukinganik nukissiorfik, una nuisilaarlugu. Massakkut Facebookimiippoq, YouTubemilu, TikTokimi takusinnaanngilarsi taamaammat atualaassavara. Boxi 14-imi erngup nukinganik nukissiorfik allilerneqarnissaanut suliamik unitsitsigallarneq saniatigullu Tasiilami aamma alliliinissamut suliaqarnissaq naatsorsuutigisamit akisunerujussuusimammat unitsinneqarpoq. Nunatta Grøn Energi sipaarfiginnaraat. Naamik, killiffik tassani uani imaappoq. Neriorsuuterpassuit, qineqqusaaruterpassuit, imaasissaagut, uagut ersarissumik takutitarput ukorsinnguinaa mittarfissuarnitut pilerpusi, imminut akilersinnaanngitsunik sanalerpusi, salloqittaarivusi imminut akilersinnaatittuusaarlugu. Naamik ajunngilaq, aallartippaat 400 million landskarsimit nusullugit inuit kaasarfiini tiguaat sineriammiit akilersuutitsipput erngup nukissiorfiliorniartitsiniarlugit tassani. Taava neqeroortitsimmata paasivaat, nå, akisunerujussuanngorpoq. Nalunngilarput. Akisuallaareertoq qinnuteqaataat aallaqqaammut. Taava massakkut oorit utertinnagit nungusarujoorpaat akissarsianik tunnioraallutik Nuna Greenimi. Tasiilami erngup nukissiorfiliornissaq ima ajornanngitsigigaluarpoq, taakku 400 millioniniit akilerneqariaannaagaluarpoq. Taamaammat killiffik tassaavoq kinguneranik nalullugu neriorsuuterpassuit ingerlanniarsarigaluarpat akissaqartinnagillu. Akissaqartinngikkaannuna. Tassami erngup nukissiorfiliorneq Grøn Energi taamaallaat sananeqarsinnaavoq akissaqartikkaanni. Akissaaleqinerup nalaani suna tamaviat akitsoruttornerup nalaani Ukrainemi sorsuttoqarpoq ilaalu ilanngullugit sananiarsarisuusaalerput. Sooq qineqqusaarutiginikuugamikku. Unittooqqapput sooq akisuallaariasaarmat. Taamani eqqaamagunarparsi mittarfissuarni inatsit eqqartorneqarnerani. Uanga taakkartorakku nunarsuarmi arlaannik pisoqassagaluarpat, akitsuisoqassagaluarpat, takornarianeq ilaalu ilanngullugit innarlernerissappat taava sueqassava, taamaattoqarsinnaanngilaq. Ukrainemi sorsuttoqalerpoq, coronartoqarpoq, ila suna tamaat aqqusaarunarparput suli mittarfiit tamarmik ammanngitsut. Taamaattoqarsinnaanngilarooq taamani oqalupput. Så, ja. Tasutta. Peter Johansen apeqqutigisaa tigupallalaassaaq Future Greenland kikkorpassuinukua ataatsimiigigat. Tassa nunat allamiorpassuit, qallunaarpassuit, kalaalertaqalaarunarpoq. Taamaammat uanga qaaqqusaanikuugaluarpunga. Kisianni aamma oqaatiginikuuara qangalili taakkununnga kalaallinut samminngippat sooq peqataassaagut. Sualummik massakkut qiviaraanni qanoq, Kusanartumik qanoq taassavara. Pasilliisaqattaarniarsaritiginikuunerat naalakkersuisooqatigiit. Soorlu aatsaannguaq atuarpara taanna e-maili attaveqarusuttoqartoq, paasiniarusuttoqartoq. Kisianni qallunaat oqaluukkutsigit ajunngila, Europamiut oqaluukkutsigit ajunngila, Amerikamiut oqaluukkutsigit ajorpa. Amerikamiut tamarmik nunatsinni soqutiginninnerat paasisinnaakuttoorpara. Isumaqarpa taakku suleqatigeerusunneruguikka, naamerluinnaq. Kalaallit sullikkusuppakka qinersisartorigakkit. Amerikamiut ataasinnguamilluunniit uanga qinernikuunngilaannga, qininngisaannassavaannga. Taamaammat massakkut killiffigisarput imaalernikuugami. Nå, kikkut taava oqaloqatigeqqusaavakka. Tassa aallartikkama unnuk taasara aamma eqqaamasassaq. Tassa demokrati aqqani nipangersaaneq. Ulorianarpoq allanik oqaloqateqarneq. Sukutsitaa. Akeqqatit oqaluuttanngikkukit qanorlu ingerlaqqissavit. Isumaqarpa taava Rusland aamma maanga qaaqquniariga uanga. Naamik. Kisianni USA pisortatigoortumik massakkut naalakkersuisut danskillu naalakkersuisut kisimiissinnaannginnamik sulisinnaannginnamik, isumaqatiginninniarfigivaat assigiinngitsorpassuarnik. Taava sooq utaqqiisaa akerassarsiussaagut. Sooq uiveqattaarpat tiguagaalerpugut, saassunneqalerpugut, ilaalu ilanngullugit atorsinnarlugit isumaqatiginninniarfigalugillu. Sooq mittarfiit qaartingajappaat Danmarkip. Uiverneq taavalu ernumasaarineq innuttaasunut kingunerisaanik killiffeqarnitta kingunera. Piaarlutik taamaasiorpaat. Uanga isinni aap. Qallunaat uivertitsiniaanikuupput nunarpulli soqutigineqalermat 19-imi. Puigortarpaallu oqaluttuarissaa sooq tassunga killiffeqarnersugut. Ersarittorujorimik nassuiarneqarnikuuvoq aviisiniippoq. Siulleq Lars Løkke Rasmussen taamani oqariartuutigivaa Kinamiut nunatsinni mittarfissuarnik piginneqataanialeraluartut unitsillugit. Danmarkilu piginneqataasoq. USA qujamasoqqullugu Danmarkip nunarput tuniniagaasoq, akininiagaasoq, unitsimmagu taanna tuniniagaanera. Kingorna nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt avammut nalunaaruteqarami EU, USA-luunniit piumanngippat Kina tikilluaqqussarput aningaasaliinissamut. Kingorna aatsitassanut naalakkersuisoq Nina Danielsen aamma taamatoqqissaaq nipeqarluni aviisini issuarneqarput. Taava USA killiffigivaa hov, Kalaallit Nunaat pisiarisinnaavarput. Pisiassaavoq. Uanga isumaqatigivara naamerluinnaq. Ataqqinninngitsumik nunarput pivaa? Suu. Taamatut isumaqarpunga. Uiverpunga. Naa. Uanga suliassarinngilara uiverneq. Uanga suliassarivara innuttaasut oqariartuutaat aammalu uagut qineqqusaarutigut piviusunngortinniarsarissallugit. Innuttaasut kamaqarput pineqarnerminnut USA-mit. Taava uanga naalakkersuisut siulittaasuusimagaluaruma USA-liarsimassagaluarpunga imaluunniit USA præsidentia sianermat oqaloqatigalugu. Soorlu Finlandimi statsministeriusoq qanormaa præsidentip taamaasiortoq. Soorlu NATO-mi siuttut taamaasiortoq. Soorlu Danmarkip statsministeri taamaasiornikuusoq. Soorlu tuluit kikkut tamarmik oqaloqatigiartorpaat kikkut minillugit. Suu. Uagut naalakkersuisugut. Suu. Ernumagamik. Tatineqaratta. Taanna uteqattaaginnavippoq massakkumut. Ataatsimoorfiat ernumaneq. Uanga ernumavunga naamik. Susinnaavunga nunarput saassunneqassappat? Naa. Akuerivara naamerluinnaq. Danmark illersussavaatigut naamerluinnaq. Taanna ataasiaannarata aamma taanikuuarput danskit aamma nammineq nalunaarutiminni allaqqatippaat. Nunarput illersorsinnaanngilaat. Sooq taava aqqutigut tamavimmik kipitinniarlugit piareersimasimappat qallunaat. Takorloorsiuk massakkut sumi najugaqarpisi. Mittarfigut qaartinniarsimagaluarpaat. Ataasiinnaq pinngilaat, marluinnaat pinngilaat. Taanna nalunaarutigineqartoq tusagassiortunik maluginiarsiuk. Mittarfiit. Taava sualummik Nuuk Kangerlussuaq immikkut eqqartorlugit. Taakku kisiartaallugit tikinneqanngillat. Soorlulusooq helikopterinngitsut Amerikamiut taanna allarujuuvoq. Kisianni piareersimaffigisimasaat uagut attaveerutsissalluta nunatta avataanut. Timmisartunik. Isertorneqanngilaq taanna. Eqqartorneqanngilaq ilumoornersoq, ilumuunnginnersorluunniit taanna. Piviusoq. Danskilluunniit assortunngilaat. Sooq taava uiveqqavugut Amerikamiunut. Qallunaanik kammaqarluta sooq allat akeqqat ernumassutigissavagut ajornerusumik pingajappaatigut. Ataasinnguamilluunniit ajornartorsiutiginagu. Tassa tupinnalaartuttortaa taanna. Kisianni, ja. Qanorluunniit, Aqqalu Huch apeqqutinik atuartikkusunnaq Piili. Ajoraluartumik angumerisinnaanngilaq massakkut en timinngorigakku. Allamik suliaqalaartussaagama aamma. TikTokikkut naatsorsuutigaara aamma kattorneq liveqqilaassallunga kisianni allamik suliaqarlunga. Pingaartutut uani immaqa taarusuppara. Uanga utoqqatsissutissarsiunngilanga Amerikamiut oqalunnissaannut. Uanga nassuiarniarsarivara qanoq uanga isiginerlugu. Eqqaamassavarsi uanga timmisartortartuunikuuvunga ukiut 20. 20-ngajaat. Uivertartuuguma soorlu massakkut naalakkersuisooqatigiit uivinnavissut simanavianngikkaluarpunga. Aqqusaakkakka imaannaanngeqaat timmisartuni. Imaannaanngitsorujorujuupput. Kingorna nunanut allanut immikkut ilisimasalittut, nunanut allanut niuernermut immikkut ilisimasalittut ilinniaqqinnikuuvunga. Tassanilu nunat allat qanoq isiginnittariaaseqarnerannut ilinniarsinnaaneq aamma ilinniarnikuullugu. Nalunngisakka ilinniarsimasakka taakku ilutigalugit ingerlanikuuvunga. Taamaammat inersuarmi pasilliineq tassani februarimi ingerlanneqarmat, taamaammat oqartoqarmat sunaana nalunngikkissi uagut nalusagut. Allatut ajornaqimmat oqarpunga amerlaqaat nalunngisagut. Ilinniarnikuugatta Naleqqami. Inuit oqaluuttaratsigit. Paasissutissanik atuartaratta tusagassiorfitsigut. Imaanngilaq isertuussanik tunniussuisoqartoq. Imaanngilaq uagut isertuussanik tunniussisugut. Imaanngilaq killuussisuusugut. Tappikani taamatut oqaatigineqartaraluartoq. Kisianni qaammaasaqarluni politikeritut sulineq tassaniikkami. Uanga peqqusinnaanngilakka politikerit allat ilinniaqqussallugit. Pisussaaffiginngivippara. Tassa demokratiip nuannersua. Ilinniagaqarneq qinigaasinnaagavit. Torrak. Demokratiip pissaanera. Taamaammat killiffigisassarput imaannaanngitsorujuerpasippoq. Ullut arlaanni isumaqatigiissummik atsioqatigiittariaqassagunarsipput massakkut naalakkersuisoorsuutitagut Amerikamiullu. Kisianni peqataatinneqarpugut. Naa. Sumut killiffeqarpat? Ila. Tusagassiorfitsigut tusakkagut tamavimmik isumaqatiginninniartunit nunani allaneerput. Naalakkersuisutsinniit, nunani allanit naalakkersuisuusimasumit? Nul. Torrattuliorarpat? Naa. Ajoraluartumik. Issittumi periusissiaq qiviaraanni taamanili suliarineqarmat oqarpugut peqataasinnaanngilagut, ataasinnguamilluunniit piviusorsiornani ullutsinni tulluanngilaq. Ukiut affaanngitsorluunniit qaangiummat tulluarunnaarpoq taanna periusissiaq suliaat killormorluinnaq suliaqaqattaalerlutik. Sakkulerneqqusaalermik ilaaleriasaarlutik. Ila qassissaa oqassanerpugut qanormi oqarpugut. Tassa nuannersua. Kisianni massakkut tassunga killilaarlugu taava allamik suliaqalaarusukkama. Uanga kajumissutsinnik TikTokikkut aallakaatitsilaarusullunga eqqarsarpunga. Imaassinnaavoq tassani qarasaasiakkut spillilaartunga. Unnummut tassunga killilaarlunga. Kingusinnerusukkut livertaqqimmu. Ilakka aamma livertarnissaa naatsorsuutigaara neriuppunga suli aamma taanna angumerissagipput. Kisianni unnummut tassunga killikkallalaartut. Qujanarujussuaq. Tusaqqillu. Bye bye.